Bonjour à toutes et à tous. Je suis très heureux de pouvoir être avec vous aujourd'hui et je vous remercie infiniment de votre invitation. Mais en même temps, je suis désolé de ne pas pouvoir être physiquement parmi vous. Je m'appelle Jacques Chastain. Je suis un militant socialiste révolutionnaire depuis 1967. Je suis aussi un militant syndicaliste à la CGT, le principal syndicat ouvrier français à l'heure actuelle. Je suis aussi encore un des animateurs du Front Social, un mouvement qui est apparu dans le cours des événements dont je vous vais parler et dont je vous dirai quelques mots dans quelques instants. Et par ailleurs, j'anime un blog sur Internet qui s'intitule Lutte Invisible et qui a 120 000 abonnés. Vous m'excuserez de lire le texte que j'ai préparé parce que c'est plus facile pour la traduction. Donc vous le savez certainement, il y a actuellement et depuis 4 ans en France une très forte mobilisation ouvrière et populaire connue aujourd'hui sous le nom de Gilets jaunes. Or, dans la continuation de ce soulèvement, le 5 décembre 2019 et les jours qui vont suivre vont être des dates très importantes dans l'histoire de la lutte de classe en France, voire plus largement encore. Öncelikle hepinize merhaba demek istiyorum. Bugün burada bu sunum yapmaktan dolayı çok büyük mutluluk duyuyorum. Hepinize de beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ve hani sizlerinizde olmadığım için de ayrıca özür diliyorum demek istiyorum. Adım Jacques Chastain. 1987'den beri sosyalist kuramcı olarak çalışıyorum. Lutte Invisible yazıyorum ve Sendikal Hareket'in içerisinde yer alıyorum. Şimdi sizin de bildiğiniz gibi Fransa'da sarı yelekliler adıyla anılan 4 yıldır süren oldukça güçlü bir işçi sınıfı ve halk ayaklanması yaşanıyor. Bu ayaklanmanın ardından 5 Aralık 2019 ve onu takip eden günler Fransız işçi sınıfı mücadelesinin tarihinde mühim anlar olacak. Ce qui se prépare pour le 5 décembre, je peux reprendre. Ce qui se prépare pour le 5 décembre n'est jamais arrivé dans l'histoire du mouvement ouvrier français, voire peut-être beaucoup plus largement. 5 Aralık'a giden yolu döşeyen süreç Fransa'nın işçi sınıf hareketleri tarihinde hatta belki de dünyada eşsiz bir süreçtir. Il s'agit en effet d'une grève générale illimitée à une date fixée 2 mois à l'avance, appelée par la base populaire et ouvrière pour aller vers un affrontement centralisé avec le pouvoir. L'objectif premier de cette grève est de défendre le droit à la retraite. Mais il est aussi défendre toutes les protections contre la maladie et le chômage, de défendre les services publics de santé, l'éducation, le transport, l'énergie, le logement, de défendre enfin les revenus des salariés et l'emploi, mais aussi, surtout, à l'esprit de beaucoup, il s'agit de chasser le gouvernement de Macron. Car tout le monde a bien compris que pour défendre l'ensemble des acquis sociaux que le gouvernement actuel remet en cause, cela signifie renverser le pouvoir de Macron. 2 ay öncesinde halk tabanının ve işçi tabanının inisiyatifiyle iktidarla daha merkezli bir biçimde yüzleşmek için belli bir tarihte süresiz genel greve gitmeye karar verilmiştir. Bu grevin ilk amacı emeklilik hakkını savunmaktı. Ama bunun yanı sıra hastalıklara ve işsizliğe karşı mevcut sosyal hakların korunması, kamusal sağlık, eğitim, ulaşım, enerji, barınma hizmetlerinin muhafaza edilmesi, gelirlerin ve istihdamın korunması da talep edilmektedir. Ancak ki bunun da altını çiziyorum, çizmeye de devam edeceğim. Çoğu katılımcı artık Macron hükümetini devirmek de istemektedir. Bütün dünya toplumsal kazanımları, bunların tamamını, bu bahsettiğimiz kazanımların tamamını savunmanın Macron hükümetini devirmeyi gerektirdiğini artık anlamış durumda. Il y a déjà eu souvent des appels à des grèves générales par les directions syndicales, à des dates prévues à l'avance, et d'un jour seulement, et ça fait plus peur au pouvoir depuis longtemps.
Il y a aussi des grèves générales ou des révolutions surgies de la base qui ne prévenaient pas, comme mai 68, juin 36, la Commune de Paris de 1871 ou les révolutions de 1848 ou 1830. Mais il n'y a jamais eu d'appel à grève générale illimitée à la base ouvrière et populaire pour amorcer consciemment un affrontement centralisé avec le pouvoir. Şimdi daha öncesinde de aslında belli tarihlerde genel grev çağrıları yapılmıştı. Ancak bunlar hep tek günlük oldu ve iktidar da korkutmuyordu bu tarz grev çağrıları. Yine tabii ki daha da geçmişe gidersek başarıya ulaşmayan genel grevler ve devrimler de yaşanmıştı. 68 Mayıs'ı, 36 Haziran'ı, 1871 Paris Komünü, 1848 veya 1830 devrimleri gibi. Ancak iktidara karşı merkezi bir yüzleşme bilinci yaratmak için işçi ve halk tabanının çağrısıyla süresiz bir genel greve gitme durumu yaşanmamıştı. En fait, cette situation actuelle correspond à la construction durant 4 ans de lutte continue en France de l'organisation pratique d'une conscience de classe révolutionnaire. Je vais essayer de dire à travers 4 ans de lutte comment s'est construit peu à peu cette conscience de classe dans la pratique, ce qui traduit peut-être d'ailleurs les grandes tendances de ce qui est en train de se passer à l'échelle du monde à des degrés divers. Aslında mevcut durum 4 yıl süren sürekli mücadeleler sonucunda devrimci bir sınıf bilincinin oluşmasına tekabül etmektedir. Ben de şimdi bu konuşmamda bu 4 yıl boyunca bu sürecin nasıl ilerlediğini, yavaş yavaş nasıl pratikte bir sınıf bilinci kazanıldığını anlatacağım. Belki bu durumda yine aynı şekilde şu anda hani küresel olarak farklı derecelerde dünyada görülen eğilimleri de yansıtabilir. Onlara karşı da bir tekabület ilişkisi içerisinde olabilir. Vous avez sûrement entendu au travers des médias que le soulèvement des Gilets jaunes était influencé par l'extrême droite. C'est totalement faux. Sizler de aslında basından sarıya iktidar ayaklanmasının aşırı sağın etkisi altında olduğunu muhakkak duymuşsunuzdur. Bu tamamen yanlış. Les gouvernements français et les médias français qui ont eu peur de ce soulèvement populaire et ont inventé ce mensonge, appuyé malheureusement par toute la gauche syndicale et réformiste, voire une partie de l'extrême gauche, durant les premiers mois du soulèvement, pour couper les gilets jaunes de la base du mouvement ouvrier organisé. Bu halk ayaklanmasından korkan Fransız basını aslında böyle bir iddiada bulunmuş, bunu uydurmuştur. Sendikal ve reformist soldanını desteklemiştir. Aslında bunlar da ayaklanmanın ilk yıllarında Sarı Yelekliler Hareketi'ni örgütlü işçi tabanının hareketinden koparmaya çalışmışlardır bu şekilde. Toutes les directions politiques et syndicales de gauche, réformistes, ont qualifié ce mouvement de fasciste, parce qu'ils ont eu peur d'être débordés, qui a permis au gouvernement Macron de ne pas tomber quand il était à 2 doigts d'être renversé par ce soulèvement au début de décembre 2018. La presse et la gauche se sont appuyés sur quelques cas de racisme ou d'homophobie qui arrivent dans tout le soulèvement populaire large pour en faire des généralités et tenter de discréditer le mouvement dans son ensemble. Mais les Gilets jaunes sont un soulèvement de la partie la plus pauvre de la classe ouvrière qui combat au contraire toutes les exploitations et toutes les oppressions de race, de couleur, de peau, de genre, de sexe, de religion ou de nationalité. Solun bütün siyasi ve sendikal yönetimleri bu harekete faşist demiştir. Çünkü hepsi aslında iktidarlarından olmaktan korkmuştur. Bu da Aralık 2018 başı devrilmeye yüz tutan Macron hükümetini ayakta tutmuştur aslında. Basın ve sol bir iki ender ırkçılık ve homofobi vakasını vurgulamış. Bu zaten genellemeler yapmak ve hareketin bütünlüğü itibarsızlaştırmak için bütün kitlesel ayaklanmalarda da görülür bu tarz durumlar. Sarı Yelekliler işçi sınıfının en yoksul kesiminin ayaklanmasıdır. Onlar her türlü sömürüye ve baskıya karşı mücadele etmektedir. Ki buna ırk, derinin rengi, toplumsal cinsiyet, cins, din ve ulus kaynaklı sömürü ve baskı da dahildir. Ces divisions n'ont pas affaibli le mouvement, mais cela a fait pendant un certain temps des militants ouvriers organisés de la gauche syndicale et politique, y compris parmi les plus radicaux. Bu karalamalar ve bu yaratılan ayrımlar hareketi zayıf
zayıflatmamış olsa da bir süre örgütlü işçi militanları hareketten uzak tutmuştur. Cependant, la durée, le courage, le non-respect de la légalité bourgeoise, l'irrespect de classe des gilets jaunes à l'encontre du personnel et des institutions de la bourgeoisie, sa police, sa justice, ses élections, fausse démocratie, ses médias menteurs et ses dirigeants politiques corrompus, comme leur objectif politique général envers Macron, ont obtenu et gardé le soutien des classes populaires et sont en train de gagner les militants eux-mêmes avec la mobilisation du 5 décembre. La population et les militants sont entraînés par les Gilets jaunes parce que leur soulèvement a cristallisé publiquement dans les actes toute l'expérience des classes populaires de ces années et a montré en acte ce que produisait cette évolution de la conscience générale. Ancak hareketin süresi, cesareti, burjuvazinin meşruiyetini tanımaması, Sarıyer'dekiler sınıfının burjuvazinin kurumlarına, polisine, adaletine, seçimlerine, sahte demokrasisine, yalancı basınına ve yol siyasi liderlerine dönük şahsi ve kurumsal reddi, Macron'un devreye dönük siyasi amacı muhafaza edilmiş, bu sayede halkçı sınıfların desteğini almıştır. Artık 5 Aralık mobilizasyonuyla militanların da desteğini almaktadır. Sarıyer'dekilerin mobilize ettiği nüfus ve militanların ayaklanması, son yılların halkçı deneyiminin bütün eylemlerini bünyesinde barındırmakta. Bu sürecin genel olarak sınıf bilincinde yarattığı evrimi de edim halinde gözler önüne sermektedir. Je vais donc résumer les grandes étapes de l'organisation progressive de ces prises de conscience depuis 4 ans, qui débouche aujourd'hui sur la grève générale illimitée du 5 décembre. Şimdi ben bu son 4 yılda yaşananları ve şu anda 5 Aralık'taki bu genel grev çağrısına evrilen bilinç kazanma sürecinin mühim etaplarını özetlemeye çalışacağım. Le soulèvement a commencé en février 2016 et il n'a pas cessé jusqu'à aujourd'hui. Lorsque l'ensemble des organisations de jeunesse, en même temps qu'une pétition très suivie sur Internet, appelait à se mobiliser contre une remise en cause du Code du travail qui protège les salariés par le gouvernement socialiste de François Hollande, que les directions syndicales s'apprêtaient à accepter. Aslında ayaklanma 2016 Şubat'ında başladı ve şu ana kadar da devam etti. Bu tarihte gençlik örgütleri internette epey takipçisi de olan bir dilekçe vasıtasıyla Sosyalist François Hollande hükümeti tarafından sendika yönetimlerinin baskısıyla kabul edilen ücretleri koruyan bir iş yasasının gözden geçirilmesine karşı ayaklandı. Débordé un instant en février et mars 2016, les directions syndicales et politiques réformistes ont repris l'initiative par des journées dispersées de grève générale d'un jour et de manifestations, puis en appelant la profession stratégique en France des raffineries de pétrole à bloquer l'économie, mais à la place d'une véritable grève générale de tous les travailleurs. Bir an sarsılan sendika yönetimleri genel grevin ve eylemlerin ilerleyen günlerinde inisiyatifi ele almayı başardı. Sonra da diğer bütün işçileri dahil eden hakiki bir genel grev yapmak ya da böyle bir çağrıda bulunmak yerine petrol rafinerileri çalışanlarına ekonomiyi bloke etme çağrısında bulundu. Même si les travailleurs montraient qu'ils étaient prêts à entrer dans une mobilisation importante, puisqu'ils furent par exemple 1 million dans une manifestation à Paris en juin 2016, cette stratégie substitutive volontairement stupide de la direction réformiste ne pouvait aboutir qu'à la défaite. En même temps, contre cela, et qu'au début d'une prise de conscience, un mouvement de centaines de milliers de personnes qui s'appelait Nuit debout occupa sans organisation, jour et nuit, de nombreuses places du pays durant des mois, alimentant un immense débat chez les couches les plus avancées sur ce qu'il fallait faire, tout en affirmant la volonté démocratique de décider par elle-même. Sonuçta 2016 Haziran'daki eylemlerde 1 milyon işçi bir araya gelmişti. Yani işçiler mühim bir mobilizasyona girmeye hazır olduklarını göstermişlerdi. Ancak kasten ahmakça olan bu strateji sadece ilgiye gebeydi. Ama aynı zamanda da buna karşı ve bu bilinç kazanma sürecinin bir başlangıcı olarak da başka bir hareket ortaya çıktı ve bayağı birkaç yüz bin kişiyi organize etmeyi başardı. Bu da ayakta gece ayakta diye çevirdiğimiz hareket. Bu da hani
hani herhangi bir organizasyon ve herhangi bir olmaksızın gece gündüz şehrin, ülkenin çeşitli meydanlarını işgal eden ve orada kalan eylemcilerden ibaretti. Ve nihayetinde ne yapılması gerektiğini gösteriyordu aslında. Au semestre 2018, le mouvement de résistance populaire continua d'une autre manière. On comptait à ce moment-là 270 grèves par jour, qui est énorme pour un pays comme la France, mais là encore sans aucune volonté d'agir. Du coup, les militants de base de la CGT, surtout le plus grand syndicat français, acquirent une certaine indépendance d'esprit, puisqu'ils menaient de nombreuses de ces grèves dans leur coin, tout en sachant qu'il aurait fallu une riposte collective et que c'était possible de la construire. 2017'nin ilk 3 ayında halk ayaklanması hareketi başka bir şekilde devam etti. O zamanlar günde 270 grev yapılıyordu ama yine de ortada hala bunları birleştirme iradesi yoktu. Bir anda bilhassa Fransa'nın en büyük sendikası olan SCT tabanından militanlar bağımsız ruh kazandılar kendi içlerinde. Çünkü zaten artık kendileri de pek çok grev yönetmişlerdi sendika yönetiminden bağımsız olarak. Bu noktada kolektif bir oluşun eksik kaldığını, bunun inşa edilmesi gerektiğini farkındaydılar. De là, naquit au sein de cette CGT un mouvement de protestation de cette politique et surtout, en même temps, de dénonciation de la pseudo-démocratie électorale qui ne donnait dans les élections présidentielles du printemps 2017 que le faux choix d'un candidat du libéralisme capitaliste plus féroce, Macron, et une candidate de l'extrême droite raciste, Le Pen. Buradan SGT hareketinin içinden bizzat bu sendikanın yürüttüğü siyasete karşı bir muhalefet doğdu. Bir yandan da 2017'de baharında gerçekleştirilen başkanlık seçimlerinde en azalısından kapitalist liberal bir aday olan Macron'la ırkçı aşırı sağcı aday Le Pen dışında bir tercih sunulmadığından sahte seçim demokrasisine de karşı çıkıldı. Ce mouvement de militants syndicalistes combatifs baptisé Front Social, dont je suis un des animateurs, regroupa plus de 200 structures de base syndicales auxquelles s'adjoignirent des militants de toutes origines. Il organisa plusieurs manifestations contre la répression et contre la fausse démocratie électorale, expliquant que les solutions politiques aux problèmes économiques et sociaux qui se posaient se résoldraient dans les mobilisations de rue en organisant des manifestations de 10 000 ou 20 000 manifestants la veille et le lendemain des élections présidentielles, exigeant après un jour seulement que Macron démissionne, tout en marchant pour la première fois vers le palais présidentiel de l'Élysée. Le succès de ces manifestations révélait que les illusions électorales prenaient fin et qu'il n'y avait plus de frontières entre l'économique et le politique. Bu sendikacı militanlar Front Sosyal oluşumunu meydana getirdi. Belki toplumsal cephe diye çevirebiliriz, Front Sosyal. Bu oluşum 200'den fazla sendika temelli yapıyı birleştirdi. Buna da her kökenden militan katılacaktı daha sonrasında. Baskılara ve sahte demokrasiye karşı pek çok eylem düzenlendi ve toplumsal ve ekonomik sorunları siyasi çözümlerin sokak hareketlerinde çözüleceği açıklandı. Başkanlık seçimlerinin öncesinde ve hemen sonraki gün artık sonrasında 10.000-20 bin kişiyle eylemler düzenlendi. Seçimden bir gün sonra ilk kez Élysée Sarayı'na yürüyerek Macron'un görevden alınmasını talep ettiler. Bu eylemlerin başarısı seçim yanılsamasının sona erdiğini ve siyasetle iktisat arasında artık bir sınır kalmadığını gösterdi. Devant le mécontentement qui montait, les directions de la gauche politique et syndicats réformistes organisèrent tout au long de l'automne-hiver 2017 une multitude de journées de grève nationales, émiettées, dispersées, métier par métier, pour décourager militants et salariés. Fin novembre, ils réussissaient à stopper la vague de mécontentement. Bu giderek yükselen hoşnutsuzluk karşısında siyasi sol ve reformcu sendikaların yönetimleri 2017'nin sonbahar ve kış aylarında militanları ve çalışanları yıldırmak için bütün iş sektörlerine dağılan ulusal grevler düzenlediler. Kasım sonunda hoşnutsuzluk dalgasını durdurmayı ve bu şekilde söndürmeyi başardılar. Mais en janvier 2018, la grève et la lutte recommençaient, cette fois avec le succès écologistes radicaux,
soutenu par la population, occupait l'emplacement d'un futur aéroport pour empêcher sa construction, montrant par là l'émergence de courants écologistes radicaux contre leurs organisations traditionnelles. Ancak buna rağmen daha sonrasında Ocak 2018'de grev ve mücadele bu defa halkın da desteğiyle radikal ekolojistlerin başarısıyla müstakbel bir havaalanı şantiyesinin işgal edilmesiyle sürdü. Ve bu eylemde bu inşaata mani olmayı başardılar. Bu da geleneksel çevreci örgütler karşısında radikal ekolojistler dalgasının ortaya çıktığını gösteriyordu. Il y a eu aussi à ce moment une série de nouvelles grèves et de manifestations importantes et surtout une grève massive de femmes travailleuses qui eut une audience retentissante. Elle eut lieu au même moment dans 2000 maisons de retraite où les femmes travailleuses dénonçaient tout à la fois leurs conditions de travail dégradées et une société capitaliste qui réservait des conditions indignes de vie aux travailleurs pour leurs vieux jours. O günlerde bir yandan da mühim yeni grevler ve eylemler gerçekleştirildi. Bilhassa da işçi kadınların düzenlediği muazzam grev ciddi bir izleyici kitlesine ulaştı. Yine temizlikçi kadınların çalıştığı 2000 huzurevinde de aynı anda bir grev yaşandı. Bu grevde işçi kadınlar hem değersizleştiren çalışma koşullarını hem de yaşlılıklarında işçilere yüz kızartıcı yaşam koşulları sunan kapitalist toplumu eleştirdiler. Montrer une nouvelle fois que les directions politiques et syndicales de la gauche réformiste sont à la hauteur pour faire face aux attaques gouvernementales, mais surtout faisait entrer un nouvel acteur social sur la scène politique qui y participe très rarement, les femmes travailleuses, qui, comme on le sait depuis la Révolution française, jouent toujours un rôle déterminant en France dans tous les soulèvements profonds et jouent d'ailleurs un rôle très important dans la mobilisation des Gilets jaunes. Bu mücadelede solun siyasi ve sendikal yönetimlerinin hükümetin saldırılarına yanıt verebilecek dirayette olmadığını bir kez daha gösterdi. Bilhassa da siyasi sahneye katılımı ender olan yeni bir siyasi aktörün giriş yapmasını sağladı. Bu da Fransız devriminden beri bildiğimiz gibi büyük ayaklanmaların tamamında belirleyici rol oynamış olan sarı yeleklilerde de bunu sürdüren işçi kadınlardı. Ce secteur professionnel qui regroupe essentiellement des femmes très précaires, souvent d'origine étrangère, montrait alors que le cœur de la lutte passait dans les mains des femmes les métiers les plus bas de la hiérarchie sociale, dans les maisons de retraite, mais aussi dans le secteur de la santé, le nettoyage, les hôtels ou la restauration, les secteurs les plus exploités, les moins organisés, où elles obtenaient cependant des succès importants dans les luttes longues et très dures. Bilhassa genelde yabancı kökenli olan oldukça esnek koşullarda çalışan kadınlardan oluşan bu iş sektörü, mücadelenin kalbinin toplumsal hiyerarşinin en alt katmanında yer alan, huzurevlerinde olduğu kadar sağlık, temizlik, otel sektörlerinde çalışan kadınlar olduğunu gösterdi. Bunlar gerçekten de sömürünün en yoğun, örgütlenmenin ise en az olduğu sektörlerdir. Oldukça güç koşullarda yürütülen uzun süren mücadeleler sonucunda bu kadınlar mühim başarılara imza attılar. Ainsi, lorsque ces femmes travailleuses appelèrent à une nouvelle journée d'action le 15 mars 2018 avec le soutien des organisations de retraités, cela a apparu à tout le monde comme le début possible d'une nouvelle vague de lutte pour construire le tous ensemble contre les attaques globales du pouvoir. Bu haliyle emekçi örgütlerin de desteğiyle 15 Mart 2018 tarihinde bir günlük yeni bir eylem çağrısında bulundular. Bu durumda iktidarın küresel saldırıları karşısında hep beraber diye anılan ve o isimle anılacak olan bir hareket inşa etmek için yeni bir mücadele dalgasının mümkün başlangıcını teşkil etti bu çağrı. Et cela d'autant plus qu'au même moment, fin janvier 2018, naissait le mouvement qui prit un peu plus tard le nom de Gilets jaunes. Il s'appelait alors Colère et réunissait déjà lui aussi toute une série de travailleurs parmi les plus pauvres, de travailleurs indépendants, de travailleurs ubérisés, des petits paysans, des motards, des automobilistes, surtout des campagnes et des petites villes, fusionnant toute leur colère à partir d'un refus de la hausse du prix de l'essence. Yine aynı dönemde yani 2018 Ocak sonunda daha sonrasında sarı yelekliler olarak anılacak olan hareket doğdu. O zamanlar öfke
Öfke adını taşıyordu. Bu bile en yoksul kesimlerden bir dizi işçiyi bir araya getirmişti. Bunlar serbest çalışan işçiler, überleşmiş işçiler diye anılıyor. Bunlar bu kargo sektöründe çalışan işçiler ve artık Uber üzerinden alabilen işçiler olarak biliniyor. Küçük çiftçiler, bilhassa köylerde ve küçük şehirlerde yaşayan motor ve araba şoförleri. Bunların hepsi, mesela bu sonuncuları benzinin pompa fiyatının yükselmesine karşı çıkarak mücadeleye kendileri dahil oldular. Le mouvement colère dura tout le printemps et réunit jusqu'à 250 000 manifestants. Apeurés, les directions syndicales de gauche dirent que c'était des fascistes déjà et discréditèrent la journée d'union des femmes travailleuses le 15 mars en y opposant leur propre journée de concurrente le 22 mars. Bu öfke hareketi, öfke isimli bu hareket bahar boyunca devam etti ve 250 bin civarında eylemciyi bir araya getirdi. Korkan sendika yönetimleri ve sol onların faşist olduğunu söyledi ve 15 Mart'taki İşçi Kadınlar Günü'nü karalayarak 22 Mart'ta kendileri başka bir gün düzenlemeye karar verdi. Les militants ouvriers organisés suivirent encore cette fois leur direction, mais firent du 22 mars 2018 un immense succès, redonnant envie à ces militants de marcher à nouveau vers le renversement de Macron, ce que le Front social, aux Nuits debout, proposèrent à nouveau en se rassemblant dans une fête pour dégager Macron qui réunit 50 000 personnes. Örgütlü işçi militanlar bu defa kendi yönetimlerini dinlediler. Ama buna rağmen 22 Mart büyük bir başarı ilan etti. Bu da militanları Macron'u devirmek için yürümeyi teşvik etti. Bu Front Sosyal, toplumsal cephe dediğimiz Front Sosyal hareketi ve Ayakta Gece hareketleri de bunu yine hükümeti devirme talebi etrafında toplanmaya başladı. Contre cette montée populaire et ouvrière, les directions syndicales lancèrent une grève d'apparence spectaculaire, très dure, chez les cheminots, pour bloquer l'économie du pays, puisqu'elle était annoncée pour 3 mois. Bu halkçı ve işçi sınıfına mensup hareketin yeniden yükselmesi sonucunda sendika yönetimleri ülke ekonomisini bloke etmek için demiryolu çalışanları arasında muazzam ve zorlu gibi görünen bir grev başlattı. Zor bir grev olacaktı bu çünkü 3 ay süreceğini ilan ettiler. Ce fut en fait un sabotage parce qu'il ne s'agissait concrètement de ne faire grève que 2 jours sur 5. Cette grève ne gênait absolument pas le gouvernement, mais découragea les cheminots qui perdirent. Pourtant, il y avait la possibilité d'un mouvement d'ensemble, puisqu'en même temps se relevait une importante grève des étudiants et des lycéens, et la plus grande grève depuis longtemps des électriciens et gaziers, mais les directions syndicales font tout pour que ces grèves parallèles ne s'unifient pas. Aslında bu bir sabotajdı. Çünkü bu grevi hani haftada 5 gün sadece bunun ikisinde öngörmüşlerdi. Bu grev hükümeti hiç de öfkelendirmedi. Aksine kaybeden demiryolu işçilerinin hevesini kırdı. Ancak aynı zamanda öğrenciler ve liseliler de mühim bir grev örgütledi. Bir yandan da elektrik ve gaz teknisyenleri de uzun zamandır ilk defa greve gittiler. Sendika yönetimleri ise bu paralel grevlerin birleşmemesi için elinden gelen her şeyi yaptı. Et là, un moment éclaté par ces mobilisations syndicales d'importance, le mouvement colère, dès septembre-octobre 2018, à une grande journée de mobilisation le 17 novembre 2018, en même temps que la population avait tiré les leçons des trahisons syndicales et politiques réformistes, tandis que les militants ouvriers, pour leur part, trahis, se décourageaient. O günden itibaren sendikaların girişimleriyle silinen bir hareket haline gelen Eylül-Ekim aylarında öfke diye anılan bu hareket 17 Kasım 2018'de bir günlük muazzam bir eylem yaptı. Halkın sendikaların ve siyasilerin ihanetinden dersler aldığı, ihanete uğramış militan işçilerin de ise hevesinin kırıldığı bir dönemdi bu aslında. Cette double situation de mobilisation de la base et de découragement des militants donna alors le soulèvement des Gilets jaunes qui allait déferler à partir de ce jour-là, le 17 novembre 2018, entraînant avec lui plusieurs millions de personnes parmi les plus pauvres, tandis que les militants découragés un instant se laissaient influencer par la direction qui traitait à nouveau ce soulèvement de fascistes. Moi-même d'ailleurs j'étais traité de fasciste.
Bu tabandaki ikilik ve militanların hevesinin bu şekilde kaçması Sarıyerliklilerin ayaklanmasına evrildi. Bu hareket o günden itibaren harekete geçecek, mobilize olacak diyelim. Beraberinde toplumun en yoksul kesimlerinden birkaç milyon kişiyi mobilize edecekti. Bir yandan da hevesi kaçan militanlar bu ayaklamanın faşist olduğunu iddia eden sendika yönetimlerinin bir yandan da olsa etkisi altına girdi. Les Gilets jaunes ont manifesté tous les samedis durant un an. Ils ont bloqué des milliers de carrefours routiers et construisant des baraques du peuple où certains y vécurent des mois, jour et nuit, avec des réunions et des débats incessants. Ils ont bloqué les hypermarchés, les ports ou les aéroports, avec de nombreuses femmes travailleuses qui s'étaient déjà mobilisées lors de la grève des maisons de retraite, dans les organismes de santé, les jeunes coursiers ubérisés, les auto-entrepreneurs surexploités, les ouvriers chômeurs qui avaient lutté contre la fermeture de l'entreprise, les jeunes de quartier en butte au racisme, les usagers qui essayent d'empêcher les fermetures d'hôpitaux, de maternités, de gares, d'écoles, de postes, les anciens syndicalistes qui n'avaient plus confiance à la direction, les artisans en grande difficulté, les victimes de ces sociétés, handicapés, mères isolées, jeunes sans travail, mais aussi les anciens du mouvement Debout 2016, les anciens du mouvement Front Social 2017, les idéologiques radicalisés de toute cette année-là, les militants de toutes et dispersés. Sarıyerlikliler bir yıl boyunca her cumartesi eylemler yaptı. Milyonlarca kavşağı yolu bloke etti. Barakalar inşa ederek içinde gece gündüz toplantılar ve tartışmalar yaptı. Otoyolları, limanları, havaalanlarını bloke etti. Huzurevlerinde, sağlık kuruluşlarında gerçekleşen grev esnasında zaten eylem halinde olan pek çok işçi kadın da onlara katıldı. Yine aynı şekilde bu Uber sektörü geçen genç motorlu veya bisikletçi kargocular, sömürülen serbest meslek çalışanları, iş yerlerinin kapanmasına karşı mücadele eden işsiz işçiler, işsizleşen işçiler, ırkçılığa karşı mücadele eden mahalle gençleri, hastanelerin annelik izninin, garların, okulların, posta ofislerinin kapanmasına mani olmaya çalışan vatandaşlar, yönetimlerine güveni kalmayan eski sendikacılar, zor şartlar altında çalışan zanaatkarlar, bu toplumun kurbanları, engelliler, yalnız anneler, işsiz gençler onlara katıldı. Bunların arasında yine 2016 Gece Ayakta eylemlerinin katılımcıları, 2017 Front Sosyal Hareketi'nin katılımcıları, radikal ekolojistler, her sektörden dağınık eleştirel militan da vardı. Bref, tout le petit peuple des plus exploités et des plus opprimés, associé aux militants les plus conscients, se levait avec une idée de force en tête, je cite, « Pour l'honneur des travailleurs et pour un monde meilleur », c'est la formule qui restera le slogan chanté de toutes les manifestations des Gilets jaunes jusqu'à aujourd'hui. Pour faire face à des attaques globales, il fallait une réponse globale et l'objectif politique du mobiliser Macron. Kısacası en çok sömürülen ve bu küçük insanlardan en çok baskıya maruz kalan en bilinçli militanlara kadar en çok sömürülen ve bu küçük insanlar diye anılan insanların arasında en çok baskıya maruz kalanlardan en bilinçli militanlara kadar herkes bu güçlü fikirle aslında ayaklanmaya başladı. Bu fikirde işçileri onurlandırmak ve daha iyi bir dünya kurmaktı. Sarıyerliklilerin bütün eylemlerinde bu slogan atıldı. Küresel saldırılara yanıt verebilmek için küresel bir yanıt ve Macron'u devirmeye dönük siyasi bir amaç gerekiyordu. Ce mouvement dure depuis un an, malgré 400 gilets jaunes en prison et plus de 10 000 blessés, un niveau de répression pas vu en France depuis les guerres coloniales, mais contre le peuple français cette fois-ci. Sömürge savaşlarından beri Fransa'da görülmemiş bir ölçekte baskı uygulandı bu esnada. Aşağı yukarı bir yıl sürdü. 400 Sarıyerlikli mahkum edildi. 10.000'den fazlası yaralandı. Bien sûr, après un début tonitruant qui a failli renverser Macron, le mouvement des Gilets jaunes s'est peu à peu affaibli à cause de la répression. Mais en même temps, par son courage, dans la durée, il sortait les militants ouvriers organisés de leur découragement et les convaincus qu'ils n'étaient pas fascistes, tout en montrant que c'était possible d'envisager la victoire contre Macron.
Elbette hızla parlayan ama Macron'u devirmeyi başaramayan bu hareket bu baskıyla yavaş yavaş sönümlendi. Ancak aynı anda da bu süreçte sergilenen cesaret örgütlü işçilerin hevesini yerine getirdi. Faşist olmadıkları anlaşıldı. Macron'a karşı zafer kazanmanın mümkün olduğu görüldü. Pour que se distille peu à peu dans les esprits l'idée de la nécessité de la grève générale illimitée et de renverser ce gouvernement, il fallait que l'idéologie bourgeoise qui dominait les esprits jusque-là s'effrite. Les Gilets jaunes, dans leur soulèvement d'une très importante presse avec des centaines et des centaines de pages Facebook, des blogs, des sites très suivis sur Internet par des centaines de milliers de personnes, en même temps que le succès grandissant des sites de militants révolutionnaires qui les accompagnent, ont donné des lunettes à voir les mensonges en dénonçant quotidiennement l'oppression et l'exploitation, les scandales des bourgeois et leur personnel policier et judiciaire, journalistique, politique et syndical, et en répondant quotidiennement aux attaques et aux mensonges de la propagande bourgeoise. Akıllarda yavaş yavaş süresiz genel grev ve hükümeti devirme zorunluluğu yerleştiğinden bu hakim olan burjuva ideolojinin hükmünü yitirmesi gerekiyordu bir şekilde. Bu süresiz genel grev fikrinin ve hükümeti devirme zorunluluğunun akıllara yerleşmesi için, hakimiyet kazanması için burjuva ideolojisinin de hükmünü yitirmesi gerekiyordu. Sarıyer'dekiler eylemleriyle ve bloglarda internette çok takip edilen sitelerle yayınlanan sayfalarca yazıyla onlara eşlik eden devrimci militanların kazanımlarının da artmasıyla gün be gün sömürü ve baskıyı, burjuvazinin ve polis kuvvetlerinin, hukuk sisteminin, gazetecilerin, siyasi ve sendikal sınıfın skandallarını kınayarak saldırılar ve burjuva propaganda mekanizmasının yalanlarına her daim yanıtlar vererek hükümetin yalanlarını göz önüne serdi. Ainsi, toute l'idéologie de la crise économique qui faisait accepter auparavant les politiques d'austérité s'effondrait. Tout ce qui concernait la plus grande efficacité du secteur privé sur le secteur public, la réussite personnelle des hommes d'affaires, le prestige des grands avocats, des grands journalistes, des grands intellectuels, des grands artistes, tout cela s'écoulait en faisant au contraire de ceux d'en bas, les infirmières, les pompiers, les enseignants, les femmes de ménage, dévoués aux autres, solidaires des plus fragiles, les véritables héros du mouvement en même temps qu'on reconnaissait de plus en plus la nécessité des protections sociales et du secteur public. Bu şekilde öncesinde kemer sıkma politikalarını kabul eden ekonomik kriz ideolojisine karşı çıkıldı. Özel sektörün kamu sektörü karşısında sözde sahip olduğu verimlilik, iş adamlarının şahsi kazançları, büyük avukatların prestiji, büyük gazeteciler ve büyük entelektüel veya sanatçılar bunlar hep sarsıldı. Sosyal korumaları ve kamu sektörünü savunma zorunluluğunun hissedilmesiyle aksine tabandan gelenlerin, hemşirelerin, pompacıların, eğitmenlerin, temizlikçi kadınların, en kırılgan konumda olan askerlerin o anın gerçek kahramanlarının mücadelesi konuşuldu. De la même manière, le dialogue social, c'est-à-dire le réformisme, collaboration des patrons et des syndicats ouvriers comme seul moyen d'améliorer la vie, était ridiculisé. Tandis que la gauche ressemblait de plus en plus à la droite, le système électoral représentatif, la démocratie bourgeoise, apparaissait comme la dictature permanente des riches. La justice apparaissait comme une justice de classe, la police comme une milice au service du capital, la presse comme la bouche à proférer les mensonges des capitalistes, la religion, le racisme, le nationalisme comme les outils pour diviser les pauvres. Aynı anda toplumsal diyalog yani reformizm, yaşamı iyileştirmenin tek yolunun patronlarla ve sendikalarla işbirliği olduğunu öne süren fikirler gülüş duruma düştü. Solun giderek sağa benzediği görüldü. Temsili seçim sisteminin, burjuva demokrasisinin, zenginlerin daimi diktatörlüğü olduğu anlaşıldı. Sınıflı adalet olarak kendini gösteren adalet, sermayenin hizmetinde bir milis kuvveti gören polis, kapitalistlerin yalanlarını yayan basın, yoksulları bölmek için kullanılan araçlar olarak ırkçılıklarıyla ve ulusalcılıklarıyla göz önüne serildi bu şekilde. Bref, les Gilets jaunes, révélés au grand nombre, ce que beaucoup sentaient confusément et qui cheminait souterrainement depuis des années, un renouveau de la conscience de classe et la nécessité et l'objectif d'une grève générale illimitée pour une société de bienveillance, de solidarité, de services publics et de protection sociale contre la maladie, la vieillesse et le chômage.
Uzun lafın kısası, Sarıyerlikliler karmaşık bir biçimde sezliklerimize, yıllardır bir dip dalgası olarak büyüyen bu hislere büyük isimler verdi artık. Yeni bir sınıf bilinci kazandırdı. Refah toplumunu inşa etmek, kamu hizmetleri, hastalıkları, yaşlılığa ve işsizliğe karşı koruma talep etmek için süresiz genel grev amacı artık yaygınlaşmaya başladı herkesin zihninde. Aussi, paradoxalement, peu à peu, les journées d'action syndicale nationale inutiles devenaient de plus en plus suivies, non pas par confiance dans les directions syndicales, mais pour vérifier si les autres travailleurs pensaient bien la même chose, jusqu'où tout le monde était prêt à aller. Ainsi, le 13 septembre 2019, lors d'une nouvelle journée d'action syndicale inutile des salariés du métro parisien, celle-ci fut suivie à presque 100%, bloquant toute la circulation de la région parisienne, la première région économique de France. Bu şekilde paradoksal bir biçimde sendikal hareketin düzenlediği faydasız günlere, başkalarının da aynı şeyi düşünüp düşünmediğini, sokağa çıkmaya hazır olup olmadığını görmek için yine de iştirak edildi. 13 Eylül 2019 tarihinde Paris metrosu çalışanlarının yine faydasız bir eylemine neredeyse %100 katılım sağlandı. Fransa'nın en büyük iktisadi bölgesi olan Paris'te metro ulaşımı tamamen durduruldu. Dans l'anarchisme, les salariés voulurent continuer. Et les directions syndicales concédèrent la grève illimitée, mais oui. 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 D'accord. Şimdi zaman kalmadığı için bu son kısım zaten. Hani dedim hemen ben bu çeviri üzerinden özetleyeyim. Sonra soru varsa soru alırız. Hadi öyle yapalım. Şimdi aslında bu son kısımda daha ziyade bu şimdi 5 Aralık 2019 çağrısına nasıl gelindiğinden bahsediliyor ve vurgulamaya çalıştığı şey daha çok yeniden militanların, sendikal militanların zamanında işte bu heves kırılması dolayısıyla harekete katılmadığı için, işte ayrıldığı için uzak duran bu militanların ya da işte hareketi bu şekilde faşist ya da sağcı diye adlandırıldığı için uzak duran militanların tekrar harekete katılma sürecinden bahsediyor. Ve bir şekilde bunların tekrar katılması sağlanıyor ve 5 Aralık da aslında bunun için bir fırsat olacak diye bahsediyor. 5 Aralık'ta yine militanların da katılması sayesinde bu iki kesim birleşecek ve süresiz genel grev üzerinden Macron'u devirme fikri üzerinden veren bir sınıf bilinci yükselmesi oluşacak ama genel olarak vurgulamaya çalıştığı şey bütün bu sürecin bu bir işçi sınıf bilincinin oluşmasında önemli bir süreç olduğunu ve uzaklaşan işçi militanlarına yeniden bu sürece dahil olduğunu söylemek aslında. Son paragrafı ben hemen çevirisini size okuyayım. Bir noktada tabii ki hani bu belleğe bağlamak için Là, vous avez fini. D'accord. Eh bien, je rajoute, oui, je rajoute vive la révolution mondiale, prolétaires de tous les pays, unissons-nous. Evet, zaten bu kısmı anladınız galiba. Bütün ülkelerde birleşik devrim diye bitirdi. Arkadaşlar şimdi görüşmemizi sonlandıracağız ama önce sorular varsa soruları alalım Jacques'e yönelik. Onu da cevaplasın, ondan sonra son sunucumuza geçeceğiz. Jacques'e yönelik sorular var mı? Notlanacağım. Mikrofon. Soru soracağım. Spekülatif yorumlar yapıyor. Türkiye'de diyorum samimiyetler çok anlaşılmadı ve spekülatif yorumlar yapıldı. Ama benim de
de kanaatim şöyle bir şey. Sarı yelekliler işçi sınıfının bir segmenti, işçi sınıfının en alt kesimini gösterir. Bunu Fransa'daki sınıf kompozisyonda Jacques'lar nereye oturtuyorlar? Yani sarı yeleklerin Fransız işçi sınıfı içerisindeki kompozisyonu ne? Onu biraz daha açabilir miyim? Donc les gilets jaunes, il y a deux grandes composantes dans les gilets jaunes. Ce sont les femmes travailleuses qui ont en France, et beaucoup d'origines étrangères immigrées, qui ont en France sont très nombreuses à travailler, mais dans les postes les plus difficiles, les plus exploités et les moins considérés, les moins bien payés et les moins organisés. Je te laisse traduire. Ou je continue. Şimdi aslında burada iki bileşenden bahsedebiliriz bu sınıf söz konusu olduğunda. Birincisi daha önce bahsettiğim gibi çalışan temizlikçi kadınlar ya da daha doğrusu bu sektörlerde çalışan kadınlar. Bunlar çoğu zaten yabancı kadınlar, göçmen kadınlar ve genelde toplumsal segmentin en altında yer alan gruplar oluşturuyorlar. Et puis une deuxième composante dans les gilets jaunes, qui sont des centaines de milliers, des millions même de travailleurs qui ont été licenciés. Ils se retrouvent à travailler de manière précaire dans l'intérim, qui sont au chômage, ou qui sont dans des toutes petites entreprises de 2 ou 3 salariés, ou qui sont des travailleurs indépendants, c'est-à-dire qu'ils s'exploitent eux-mêmes. Ils ne sont pas des artisans, mais ils sont des travailleurs indépendants, des coursiers à vélo, par exemple, pour amener les repas chez les gens, ou des taxis pas chers. Qui ont essayé de trouver ce travail-là à cause de la crise et qui sont très dispersés dans le pays, mais qui vivent surtout dans les petites villes, dans les campagnes, où il y a le moins de services publics. Şimdi bu ikinci kesimde aslında yine toplumun en prekar kesimini oluşturan çalışanlardan oluşuyor. İşte genelde işsiz kalmış ya da ara ara çalışan işçiler. Bunlar şehirlerin ya da işte küçük şehirlerde ya da şehirlerin çevrelerinde yaşayan insanlar daha ziyade. Ve bilhassa da bu son ekonomik krizle birlikte sürekli işlerini kaybeden, hani diyelim zanaatkar kesim belki ama çok da fazla böyle oradan düzenli çalışma imkanları bulamayan, biraz sözleşmeli ve geçici işler yapan kesimlerden oluşanlar. Mais ce qu'il faut bien comprendre, c'est que depuis une vingtaine d'années, le capitalisme français détruit la classe ouvrière en licenciant massivement des millions de personnes, en détruisant les grandes entreprises. Il reste surtout des petites entreprises sous-traitantes. Et en isolant la plupart des travailleurs qui ont quitté les organisations syndicales ou politiques. Et donc c'est cette poussière ouvrière de travailleurs inorganisés qui s'est révoltée. Son zamanlarda Fransa'da da aslında bu küçük işletmelerin ortadan kaldırıldığı görülüyor ve burada çalışan insanların normal koşullar altında daha da prekerleştiği bir durum söz konusu. Ve yani aslında bunların örgütlenme gibi şansları çok fazla olmuyor şimdiye kadar. Daha büyük sektörlerde çalışanlar gibi ya da işçiler gibi olmuyorlar. Aslında bu dalga da, bu daha örgütlenemeyen ya da örgütsüz bu işçilerin ve bilhassa bu küçük işletmelerin ortadan kaldırılması sonucu daha çok prekerleşen işçilerin kendilerine bir alan bulması gibi oldu. Et en fait, il faut bien voir que depuis 4 ans, il y a 2 mouvements ouvriers en France. Les traditionnels organisés des syndicats et des partis politiques, et il y a aussi une foule de grèves, de luttes
dans les petites entreprises qui sont partout, mais qui ne sont avec très peu de militants. Ainsi, moi, j'ai compté, ce que j'ai dit en premier semestre 2017, 170 grèves par jour, ce qui est énorme, etc., et qui ne sont pas des grèves dans les grandes entreprises, ce sont des grèves dans des tout petits secteurs, des secteurs éclatés. Et c'est depuis 4 ans, c'est ce mouvement. Et ce mouvement de multiples petites grèves dans des secteurs émiettés, éclatés, et surtout campagnes des petites villes, et puis les grandes grèves, les grandes entreprises organisées par les syndicats. Et ces deux mouvements ne se sont pas rencontrés juste maintenant. Şimdi aslında burada önemli olan aslında iki işçi sınıf hareketinden bahsedebiliriz son 4 yılda. Bunlardan bir tanesi yine örgütlü sendikalar üzerinden yürütülen hareketler ve daha hani genel büyük sektörler, kamu sektörleri içerisinde yürütülen örgütlü işçilerin hareketleri. Diğeri de bu bahsettiğim diğer kesimin. Yani bunların hareketleri böyle birlik değildi, bütüncül değildi. İşte küçük küçük orada burada görülen hareketler şeklinde gerçekleştiriliyordu. Ve aslında hani şimdiye kadar da bunlar birleşme fırsatı bulmamıştı. Şimdi bugünlerde artık bunun birleşmesi gibi bir şey söz konusu. İJAK'a ve Öznur Karakaş'a çevirisi için teşekkür ediyoruz. Zaman kısıtlığından kaynaklı soru alamayacağız. İJAK'a teşekkürler tekrardan. Merci beaucoup. Et bon courage pour la suite. Bon courage.